kay mong balay. Kung trabaho man sila ate o papa, ako man nanilhig. Kasama ko si mama. Ay, joke lang ay. Kasama man noon. Kasama na ako, guys. Karon guys, buntag, naniligo guys. Kasi human mata, kay wa may klase, naniligo. Kaya, giyatagay ko nga mag-nips. Nga, nanilig sa kudere. Kuan ba, panilig, pero mawagtag abog na sipon. Tara ko guys, pasa-pasa ko dere sa kuan guys. Siko panilig, di matangtang nga mais. Nga, tangtang naman, akong gidritso dere sa portahan. Nga, apit naman sa portahan, ako sa ninggis-gis. Mura man, nagbulok pa digdak man. Ay guys, nilhig man ko guys, di alas na ta. Iba pa may klase, December, February. At guys ha, puntahan guys.